nthĩ ala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo. Aineenea kĩsesenĩ kĩmwe kya maũvoo, Kalonzo aasya ũndũ wa kelĩ kwĩka ũkeethĩwa nĩ kũvyaĩa itheka koti ũla serikali yĩthĩĩtwe ĩitila ũte na mĩao. Ĩngĩ nĩwathana kũkitana na ũlũsani, kwaĩlya maendeeo vamwe na ũkwati. Because William Ruto is not intending to do that. The easiest and the most important thing to do is to vacate that presidential directive of shoot to kill. That's easy. That's very easy. I don't need 48 hours to do that. So the Kenyans can again have sense of liberty, that the right to demonstrate, to picket, under the Constitution, Article 37, your right to do that is guaranteed. The right to assembly, the right to freedom of expression, the freedom of the media to do away with these taxes. Do you know how much you're paying for the infamous housing levy and affordable housing haste? Out of every your own payslip, 1.5%, and you have no hope of getting that house. We will rationalize that quickly. It is the matter of going back to parliament as soon as possible and rectify that, bring down these terrible taxes. Do you know there's another haste, 104 billion shillings of SHA and SHIF? Do away those things. The fight against corruption will begin on the first day. I know a lot of Kenyans are very pessimistic. We have had this before. Try Kalonzo. Tried, tested. Athiani FM. President William Ruto nĩwakathĩĩa serikali yake ĩweta ta ĩthũkũmĩte kwa ũnene kwaĩlya nthĩ ya Kenya. Aineenea kĩsionĩ kya Naivasha ũmbanonĩ wa kyama kya ODM na kĩla kya UDA, Ruto nĩwaweta kana woni wake nĩ kũendeesya kĩla kĩkĩtwe nĩ serikali kwaĩlya Kenya mbeange. We have done exceptionally well on matters to do with agriculture, and we will get an explanation of what we have achieved. Opening new markets. We've gone to China, we've gone to many places to open new markets. We can proudly speak about our track record on matters agriculture, and farmers and pastoralists will be our witnesses. We have transformed the education space. All the challenges that were there, we have done what was required of us. More learning spaces, more teachers, a proper competence-based structure now, and new funding model that is saving our universities and making sure that all students are in class. We have done what we have always wanted to do as a nation on universal health coverage. Health facilities in very remote places, today they receive money from Social Health Authority. Athiani FM. Ndongoi ya kyama kya ODM Oburu Oginga nĩwaweta kana makomanĩte na anyanyae kuma kyamanĩ kya UDA kũvangĩthya ĩũlũ wa ũndũ serikali ya Kenya Kwanza ĩtonya kũnyuvwa ĩngĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Aineenea kĩsionĩ kya Naivasha, vala ndongoi sya kyama kya ODM na UDA ikomanĩte ũmbanonĩ wa kĩũteti, Oburu nĩwaweta kana meneenanĩsya kĩla serikali ĩvikĩĩte na kĩla ĩtavikĩĩte. It's straightforward. If you have any issue that you want to raise, please raise it honestly, but don't be a fence sitter. Because we say, in Kijaluo we say, if you face the lake, face it squarely. Because if you face it squarely, it is a blessing. And if you turn your back to it, it is a blessing. And if you are neither looking at it and neither turning your back to it, it is a curse. It is a curse. Don't sit in the fence. You must decide where you are. Athiani FM. Maũvoo ti kũtangaaswa tũ. Maũvoo ti kũtandĩwa wanda tũ. Maũvoo ti ngathĩĩo. Itho ya Athiani. Ũw'o ũndũ ũilyĩ. Ũw'o ũndũ kwekĩka. Ũw'o w'oka. Mwĩĩ wa kala kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 9 kanalikĩte ũsĩnĩ wa Thĩka kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nthĩnĩ wa ũtũi wa Nguumo kĩvingonĩ Yatta kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩwaumw'a ũsĩnĩ ũsu ĩtina wa ngwatanĩo ya ene nthĩ o ũndũ ũmwe na silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũseseei. Aineena na itho ya maũvoo ĩtina wa kumw'a kwa mwĩĩ ũsu, mũnini wa kivu wa kĩvalo kĩnini kya kĩvingonĩ Felistus Mwikali nĩwenda asyai ala matũanĩĩte na ũsĩ ũsu wa Thĩka kũsũvĩa syana kũkĩtĩkĩwa mbanga, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ sukulu ivingĩtwe. Joseph Mũsango na ripoti ĩsu. Ĩvaa ũtũinĩ wa Nguumo, ũsĩnĩ wa Thĩka, twaumya kana kala kanalikile mũthenyanĩ wa ĩyoo, na twavamba nayo na tũkaumya twaemela, lakini kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ũmũnthĩ, andũ ma kĩsio kĩu mena ngwatanĩo nĩmakaumya. Vau tweteelete ĩndĩ silikalĩ nĩ kana yũke ĩkakue, nĩ kana ĩndĩ maendeesye maũndũ ala angĩ. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana syana isũvĩwe nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, nũndũ vakuvĩ na ũsĩ na kando na kũlika kĩw'ũnĩ, ve ing'ang'i na ngw'ũ. Kwoou asyai ta syana sukulu ivingĩtwe, masũvĩe syana syoo nĩ kana ĩndĩ vaikethĩwe na mũisyo ũngĩ ta ũsu. Nĩ village admin wa Kĩvĩngonĩ aineena ĩtina wa kumw'a kwa mwĩĩ wa kelĩtu kaa, na kala kanalikĩte ũsĩnĩ ũyũ wa Thĩka kwĩoo mawĩoonĩ. Mũnini wa kivu wa kĩvalo kĩnini kya Kĩvĩngonĩ, Felistus Mwĩkali, ayumya ũkany'o mũvyũ kwĩ asyai kũsũvĩa syana, na mũno kũĩkĩĩthya maikũilĩkya kũi mbũsĩnĩ syĩ syoka. Kyakwa nĩ kumya ũkany'o, kumya ũkany'o kwa asyai onthe, twĩthwe twĩ vigilant na tũikisya syana, tũikalekye syana kũthi ũsĩnĩ syĩ syoka. Nũndũ yu taeka, eka twĩ o na ngwatanĩo ya kwĩtha tũisisya syana ikathee ũsĩnĩ syĩ syoka, kĩĩ kĩyĩtha kyaumĩla. Na nĩngĩ nĩendeea na ũnengane pole nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ na kĩsio kwa jumla, na nĩ wasyo wĩ mũnene. Kĩkw'ũ kĩ ũmũa wĩ woo, na kwasya mwana mũnini nĩwetaa ũkũnĩko mwingĩ mũno. Ũũ nĩwe first born wa mũsyĩ ũũ. Ningĩ twĩĩa asyai mose vinya, na twĩĩtha twĩ akanĩku ithyĩ ala matũĩte vakuvĩ na ũsĩ wa Thĩka. Kuma Kĩvĩngonĩ Ndalani ya kaũndĩnĩ ya Masakũ, ngilivoti ĩthe ya Athiani, 99.2 FM, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwakũlya aĩmi ma matunda kauntinĩ sya Makueni malike ngwatanĩonĩ sya aĩmi. Aiweta serikali ya kaunti ya Makueni nĩyĩkĩĩte kĩthito kũmantha soko ya matunda kwĩ aĩmi vamwe na kwaĩlya ũĩmi wa matunda. Nĩtũnavingĩwe soko ya Oman nũndũ wa kĩndũ kĩtawa kĩngolondo kĩnaonekie Kenya. PS wa Agriculture naĩ ovisinĩ atũnengie syumwa ilĩ nĩtwauma vaa nĩ ũmwe na waziri wa Agriculture twende Oman, Dubai, tũvingũe soko yitũ ya maembe ya export. Thĩna ũla naĩ vo nĩ tũsort nũndũ andũ mayaĩlĩte ũthĩna nũndũ wa maembe. SACCOs, chairman, nĩenda twĩsilĩle timu, na yu nĩmũkwatie 4 million shillings. Nĩnonie Mũtitũ mekĩte the same, nĩmanenganĩte about 5 million shillings. Tũkamantha nzĩa kĩla SACCO ĩkakwata another extra 1 million. Nĩwĩsĩ kava tũkanenga andũ aa mbesa na maitũnga, nũndũ there is guarantee, nũndũ mena ikundi na mayĩka syĩndũ sya kyaũ, agriculture. Ala meĩka ngewa ya maembe, syĩvika ĩvinda yu wĩthĩe mena mbesa sya transport maembe kũĩa aĩmi. Let's have a decision about this team. Kũmantha mbesa singĩvĩtu, ona ĩla ya Kĩthungo Kĩtũndũ ndĩvikĩtye mbesa singĩvĩtu, na ninyie member number one. Athiani FM. Kumana na kĩĩo kya atũmĩi ma lelũ wa kuma Ndeviki kũthi Vanillas, ũkamba wa Athi River, ũla wĩthĩĩtwe wĩ mwanangĩku mũno, yu serikali ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa malelũ nĩyambĩlĩilye ĩseso ya kwaĩlya lelũ kwa kũlinda maima ala me lelũnĩ ũsu nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma ũkui. O tondũ Joseph Mwaluko wa Mbua ũkũelesya. Aineena ĩvinda yĩla watongoesye ĩseso ya kwambĩlĩĩlw'a kũlindwa kwa maliko manene ala me lelũnĩ ũũ, minista wa mũvĩa wa malelũ na ũkui silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ Nathaniel Nganga nĩwasya silikalĩ ya Masakũ yosa ĩtambya yĩĩ kũtetheesya kũseũvya lelũ ũũ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya kwa aingĩ ala matũmĩaa lelũ ũũ. Barabara yetu ya kutoka Ndeviki kwenda Pepe, kwenda Vanillas, ambayo imekuwa na shida siku mingi, kuhakikisha kwamba tumetekeleza hii kazi ya repair and maintenance of this key road for the residents of Athi River. As is being known to many, this road is under the jurisdiction of the Kenya Urban Roads Authority, KURA, but the budget that they had set aside for repair of this road did not meet the expectations of wananchi. On a number of occasions, the public petitioned the governor to intervene and have it repaired. That's why we have come today to implement the assignment that we are repairing the entire stretch. We are going to make sure the potholes are patched. I want to call upon KURA and KeNHA and KeRRA to take it upon themselves to make sure all the roads in our county that are under their jurisdiction, they respond to them and repair them to the expectation. Aa nĩ amwe ma atũmĩi ma lelũ ũũ mayĩelesya ũndũ methĩĩtwe maithĩka ĩla mesĩle lelũnĩ ũũ, na yu mena wĩkwatyo ĩtina wa kũseũvw'a kwa lelũ ũũ, maũndũ ma ũkui nĩmekwaĩla. Kazi yangu ni nafanya hapa Athi River na nafanya na tukutuku. Barabara hapa imetusumbua sana. Kutoka hapa mpaka Vanillas unachukua masaa 2 badala ya kuchukua lisaa limoja ama nusu saa. Naona barabara itakuwa mzuri, hata kuenda Vanillas itakuwa dakika 5 ama 10. Mimi ni mkazi wa Athi River na nafanya bodaboda hapo Ndeviki. Mimi nashukuru sana kuona mama ametumanisha tingatinga hapa na malori, shughuli mambo ya barabara ambayo imetusumbua sana. Tumekuwa na changamoto hii barabara, mpaka tulikuwa nabeba makastoma, wengine wanalia migongo, huwezi beba mgonjwa. Naona saa hii barabara, gari zimeingia, barabara inatengenezwa. Hapo nimeshukuru mama. Hii barabara ilikuwa imeharibika na pikipiki zetu tulikuwa tunashindia garage, vile maisha iko mbaya hivi, unajua sisi tuko na changamoto, bado tunagongesha, si wenyewe, barabara ni mbaya, tunaenda mara hospitali, mwili si mzuri. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma lelũnĩ wa Devik kũthi Vanillas, ũkamba wa Athi River, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kyama kya Coast Town, Caleb Mole, nĩwathana kaũ mũvyũ wa kũkitana na ũthoosya wa nzovi ũvathũkanu na mĩao kĩsionĩ kya Mũkaawanĩ kĩla kĩ Katheka Kai, ũkamba wa Masakũ. O ĩngĩ nĩwakũlya serikali ya kaunti ya Masakũ kũvetanga mavalũa ma viasala sya ilavu ila syĩ vakuvĩ na masukulu na makanisa kĩsionĩ kĩu. Joseph Mwalũko wa Wambua o ĩngĩ na maũvoo asu. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kyama kya Coast Town, Caleb Mule, aineena ĩvinda ĩla watambũka kĩsionĩ kĩĩ nĩwaseng'anĩa ta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩnenganĩte mavalũa ma kwĩkĩwa kwa viasala sya ilavu vakuvĩ na sukulu na makanisa kĩsionĩ kĩĩ kya Mũkaawanĩ, ayathana kũtongoesya kaũ wa kũkitana na ũthoosya wa nzovi ũvathũkanu na mĩao kĩsionĩ kĩĩ. No ũtesaa mbaa asisye kĩndũ kĩngĩ ta saluni, ekĩe saluni, ekĩe bookshop, ekĩe hoteli. Kana ti ũw'o? Vaa wĩsawa na vathea. Na tiũma na licenses inenganwa ata ketha vaa ve kanisa. There's distance, there's the recommended distance ĩla kuma kanisanĩ nginya vala ve mbaa is about 300 meters. Kuma vala ve mbaa nginya sukulu, it should be 300 meters. License isu syaĩle ũrivokiwa. Itanamba ũrivokiwa nũndũ andũ asu makasya me na license. Namba ũmakwata, ĩmakwate, nĩmatwaĩte vaya nthĩnĩ, makwetwe, makwetwe, makwetwe. OCS na hospital, onthe kwa vava, nĩ kenda twambe ũlanga ũkĩ ũyũ. We draw the licenses na tũivetanga vava. O ĩngĩ mũmbunge Caleb nĩwongela kwasya ũthoosya wa nzovi kĩsionĩ kĩĩ ũvathũkanu na mĩao ta ũlikĩlĩĩle vanene kwanangĩka kwa amũika kĩsionĩ kĩĩ, ayasya ta atongoi ta mateĩtĩkĩla amũika kũendeea kwanangĩka kumana na ũthoosya ũũ wa nzovi. Nĩ kĩndũ ta atongoi tũtew'a kĩitwendeesya mũno. We are losing a generation. Yu vava, o nakwa ĩngĩ yaa kũka mũthenya, ũtukũ, saa siana, nũndũ wĩvika vau wĩsĩthĩa imwana sikũmbĩĩe, ninyie sikukusanĩtye vaa na vaa na vaa. Na yu tondũ ĩmwandavya, nakwa nĩkũnaa wĩa o mbola ĩvindĩtye. Aĩ vaa nĩ mwĩsa na kaũ wĩ vaa wa volisi, imwana, na mbaa syĩ mbingĩ vaa. Ũla ũkwasya ũkĩte ole vava. Ũla ũkwasya ũkwaokĩla nonekana ĩtĩ ĩmwe. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma kĩsionĩ kya Mũkaawanĩ, Katheka Kai, ũkamba wa Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Nthĩnĩ wa maũvoo angĩ nĩ kana amwaitũ kuma ndũanĩ sya Ũtoonĩ, Kaie na Kĩnuna kũya Ngũlũnĩ, Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo mũvaka maovisinĩ ma mũnini wa County Commissioner sokonĩ wa Tala, mayenda maelew'e nĩkĩ atandĩthya anene ma kyang'aa kĩsionĩ kĩu methĩĩtwe maikwatwa na kũlekw'a kwa nzĩa itekũeleeka. Maineena na Athiani FM, amwaitũ aa maweta kyang'aa kĩĩ kĩtũngĩte kĩsio na ĩtina, vala syana sya sukulu ikolete sukulu na aingĩ ma atumĩa kũthama mĩsyĩ. Ĩngĩ nĩmaweta ĩvinda yonthe meekĩa vitii na kũkwata aui ma kyang'aa kĩĩ mavikaa volisi maleketw'e kwa nzĩa itekũeleeka na kũendeea na kwananga kĩsio. Maũvoo asu mombanĩtw'e nĩ Richard Mwasya wa Mũnyao. Nĩ amwaitũ kuma isionĩ sya Ũtoonĩ, Ngũlũnĩ, Matũngũlũ kaũndĩnĩ Masakũ ĩtina wa kũandamana kĩsionĩ kya Ũtoonĩ mũvaka maovisinĩ ma mũnini wa County Commissioner sokonĩ wa Tala, mayenda makivũ na anene moo maelesye nĩkĩ kyang'aa kĩeme mũno kĩsionĩ kĩu kya Ũtoonĩ, o na kwĩthwa makũnaa livoti na meekĩa mbĩnĩ aui ma kyang'aa kĩĩ, ala maweta kana malekaw'a kwa nzĩa itekũeleeka. Na twĩ kũũ kwa ndio tũkĩte nũndũ wa kyang'aa kĩemie kwitũ. Kĩtewa kĩkatewa nginya sukulu. Syana sitũ nĩsyekete sukulu nĩ kenda inywe kyang'aa na iita kyang'aa. Ila youth yĩlikile kyang'aa nĩyambĩĩa ũta kyang'aa. Nũndũ kyang'aa kwitũ yatw'ĩkie business. Na tasya syana syatakwata ena kana kake ala meũta, taete kũũ mailekw'a, na melekw'a na mbesa, na ndatĩkanĩ ĩsu mayũka mayambĩĩa ĩngĩ kũkita, na mayambĩĩa ũtũuma. Nĩmakũlya serikali matetheesye nĩkwĩthĩwa ũkĩ ũũ nĩũendee na kũaa aũme moo, na nĩvaĩlĩte vakalikĩlĩĩlwa nĩkwĩthĩwa mĩsyĩ ĩla ĩtesaa kyang'aa kĩĩ nĩyĩsĩwe. Na yu ndatĩkanĩ ĩĩ tũũneena, ve ũmwe ũkwie yo nũndũ wa kyang'aa, akoma, anyw'ĩte, amũka yu akĩkunda ĩngĩ, na kũka avika mũsyĩ saa 2 sya kwakya akw'a nũndũ wa kyang'aa. Na kyang'aa nĩkĩleile, na ndatamaete, mailekw'a na mbesa, yu ndatĩkanĩ ĩĩ tatia kĩitewa, na kĩtewa mĩsyĩ ĩna, kĩtata kũtewa, mĩtũngi tatia yoka na kĩendee na ũtewa, na maitũuma maitwĩa ndai tĩitonya, kwoou tĩyĩendaĩ tĩmanye ndiyo, na DC nĩ kyaũ kĩũtuma kyang'aa taete andũ malekw'a na mbesa na mayũka ũtũ na maitũngĩlĩla kũkita. Nĩvika vau, na tĩendaa kĩthitũ yu tũmanye atĩ twĩtũĩawa ũthika andũ, na kyang'aa ũkethĩa ũndũ tũthikĩte imwana iw'o tũma tũthikĩte aĩthe. Tĩtiwa ndiwa nthei ĩ, twĩke ata na tĩyaĩsaĩany'a syana na tĩenda ũsyaa. Yu tĩĩka ata? Ndiyo andũ tũtavya atĩ, tĩũnya aũme ma ũsyaĩthya va, na tũũnya imwana, na mũika wa ũnĩ, mũika wa kwitũ yu nĩtĩminie na ĩtĩthelile vyũ. Tĩi wĩanĩ, nĩtũũvika vau. Na wana makw'a, yu kwitũ tĩambĩĩa nza mbũa. Kũu aũme yu menza mbũa, ate aka menzia mbũa yu. Ngiripoti ithaa ya Athiani nĩ Kenya na kenda katũ nĩ Lũtoonĩ Ngũlũnĩ Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Richard Mwasia wa Mũnyao. Athiani FM. Asyai nĩmakũlw'a kũneena na syana syoo kenda kũĩkĩĩthya ĩla veethĩwa thĩna wa syana isu kũthĩnw'a kana kũvukw'a, makoani asu nĩ ma ũndũ vaĩlĩte, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ syana syĩ mĩsyĩ na eĩtu aingĩ maendee kũitava isionĩ sya Kyelenĩ Matũngũlũ. Ovisaa ũmwe wa syana kuma Matũngũlũ, Mwandu Jennifer Kioko, aweta ve na vata wa asyai kwĩtha maiea ngewa na syana ii nĩ kana kũeka ũvitha syĩko ii ĩla syaumĩla. Na asyai nĩngũmakũlya kana twesa ũkwata kana abused ona community-nĩ kana va, tũikavithĩĩe kĩndũ kĩ, tumĩle nĩ kana syana sitũ itetheke, ikakwate nĩ kĩndũ kĩtawa mental torture. Nthĩnĩ wa community kana mĩsyĩnĩ, ĩla ũka ũkethĩa kana syana, asyai nĩmaendie ilovi syatiwa caregivers, kana nĩkaĩlĩtwe kwĩthukĩĩaw'a. Na koka kaũtavya kĩndũ nĩwaĩlĩtwe ũchunguza, ti kũpuuza. Nĩ kana wĩse ĩthĩa syana sitũ nĩsyaeka syĩna ndaĩa, syaeka iteũkĩa kĩndũ, na syĩna confidence nthĩnĩ ya kĩla kĩndũ kyonthe. Asyai, twĩnthe twĩ on the lookout, enda ve kana abused, enda ke kana kaendee kateũtekewa kea nesa, wĩse ĩthĩa nĩtwa rescue kana kau. So, twĩnthe twĩ on the look, ona ti kana ka kelĩtu keko kona tũmwana, nĩsikwetye isilaa o syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Asyai na community givers na kĩla mũndũ twĩnthe twĩ on the lookout kũkitĩa rights sya syana, nĩ kana twĩnthe na generation nzeo, ona generation ĩmũkĩĩte Ngai. Athiani FM. Na mũthya, seneta wa kaunti ya Meru, Kathuri Murungi, nĩwenda amũika meyumĩlye na kũsukumĩa serikali nĩ kana maĩkĩĩthye nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte, kenda methĩwe matonya kũvathĩwa maũthũkũmi ma serikali wĩvo, kana kwĩvo kwĩkwatĩa myanya ya mawĩa. Seneta Kathuri nĩwaweta kana amũika nĩmaĩlĩte kwosa ĩtambya ya kũsukumĩa kũthũkũmwa nĩ serikali vandũ va kũtũmĩka ta mbũlĩli nĩ amwe ma ateti ala mekwenda kwĩyosea myanya ya ũtongoi. Maũvoo asu mombanĩtw'e nĩ Stanley Mũtũa. Seneta Kathuri nĩwaweta kana amũika nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya ndongoi sya kĩũteti nĩsyamathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Aiweta kana nĩmaĩlĩte kũsukumĩa matambya ala mekũmatethya kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ wĩvo kwĩkwatĩa myanya ya mawĩa. Youth wote wa Kenya, ni kwa nini unapaswa uwakilishwe? Katiba yetu inasema youth, lazima tujue masomo yenu inaenda namna gani, masomo ya wana youth. That is why you are happy, you are taking your rightful position, because lazima ujue masomo yenu inaenda namna gani. Mambo ya employment yenu, uulize sisi tutapata kuajiriwa namna gani. Mambo ya biashara itaenda namna gani? Mambo ya matibabu yenu itaenda namna gani? Na mambo yote, hata social issues, social justice na kila kitu. Nĩ kavindanĩ kau vala ĩngĩ wenda amũika mevathane na kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũlua nduthi, aiweta kana ndongoi nzakũe nĩsyaĩlĩte kũsukumĩa kwaĩlya ũnĩ wa amũika. So, Meru, ninyi youth, nimewavulia kofia sababu ya ninyi vikuwa viongozi wa youth. You know what you want in this republic. Youth wametumika vibaya, wacha niwaambie ukweli. Wamedanganywa for many years. Youth wamekuwa wakidanganywa. Wakati mwanasiasa anataka fujo, anatafuta youth ndio waende kuleta nini? Fujo. The last one month tumekuwa tukiongea mambo ya goons in Kenya. Lakini nimefurahi sababu hapa Meru hatujapata hiyo shida ya magoons. Hata kuna mtu alijaribu wakati hapa ya fujo ya Gen Z's demonstrations, wakavunja vunja maduka ya watu na nini, lakini youth wa Meru walisema hawatatumika tena kufanya hiyo fujo, kuharibu biashara, kuharibu mali ya watu, because that is not your business. So me as your leader now, your senator wa Meru, wacha niwahakikishie nitawashika mkono mpaka tufike mahali tutaweza kufika. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mũtũa. Athiani FM. Vau nĩvo twavika mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku mwendo wa saa 7 sya mũthenya. Nĩtawa Rachel wa Mũthoka.